Bini te biaram kma kma khe ongpai ye siyamo ni karon no jar jar khe hamyama rao pho no ongpai thanng ha. Abo ye buskang ching yo bodei ma bini te biaram rugi nana siya no chung kaham khe snamnaima, tuisanaima, nai ye laruhnaima bo ye. Nangkho poicha kai yamo rao tong si khe, keha bo organization himba mthoh khamo tong ou, aboro wo nrao khe mai ou. Sal kaham joto no. Bo episode no ang tui ye kaukma sa ni hing choungmo khe, keha chini bini te biaram no tui ye, bini te biaram ong ye mai ye chini je nai di hathái hakhoi tma kma para wo je tong ye, bisi bo taoh wo ni askal wo bini te biaram gbangma mai ye, asuh khe kosto kolongko khe chini rangkho poicha kroimo ni karon wo naimai ya khe nini hospital rao pho thannglai mai ya khe, jang jang khe nini mane nung biaram sni ya de ongnaiha, biaram sni tong pho nung nini rangkho poicha kroimo ni chini financial ni problem ong ye, chini thanng ye hospital wo thanng ye naimai ya kma kma khe si ya khe ong ye bini te baoh ye onek khe nung chung bsa ha mane bugi ye kosto kolongko khe ye aro wo ong ye biaram maipai tong ha si ya. Abo ye abo dei khe nung jodi yo si ya ong ye si ye jepho si mane nini biaram mairuhnaima ni karon wo saothaih ye chini chrai khnai no bodei khe ye klumksa ni baoh ye nainaima jodi se nung ma tang nini rangkho poicha kai ya khe ye family yo problem ong tongmo tong si khe, bo kaukma no chung bo mane video wo kaham khe sa ye, bo no nrao ongkha khe follow khe nailai di. Hing khe bo chini bini te biaram ni baoh ye ma tang keha nung thanng ye kaham khe aro naimai ya rangkho poicha ni baoh ye kroi, hathái hakhoi ye harong tongnai phongthou para ni hospital area rao wo, jekunu town hospital wo onek kláipai tong ha chini biadi biaram mai ye. Bo biadi biaram bini te maimo ni baoh ye jodi yo nini rangkho poicha kroi hing khe nung keha nung no chini mane mthoh hindoi nangkhruhnaima keha chini mane Milad organization tong ou. Hing khe abo khe Agartala area wo no Champaknagar wo zaga khe. Hing khe akhe ye nung sudu nini rang bsa ha nang nung no direct rang le ri ya pho, nung no keha kmai nai, nung no direct nini yak wo rang direct ri phai ya pho, nini bsa ha no abo rang no nung brao spend khe ye nangkhruh ye abo bini te biaram nini rugi no brao nai ye kaham khe hamri phoih mai ou. Bo ye nrao jodi yo abo dei khe bini te biaram khe nung nairimai ya khe rangkho poicha ni baoh ye klái ye tong ha hing khe, mane nung bo YouTube wo je nung address ri tong ou, boro nai ye mane bo bai contact khe mai ou. Abo organization, Milad organization hing yagphi ou. Abo Milad organization ni zaga khe abo mthoh khamo khe Champaknagar no Agartala area wo. Bo ye bini te biaram bo ye nung klumksa khe nung birat ktor khe nung rugi rao maimo tong ha hing khe le contact khe ye nung already nai yag mai ou. Hi abo kaukma no se ang ma sa ou, khe bo video nai ye joto no mchi nai ye nrao samung nangnai pho tongnai, share pho khelai di nrao, bo no mane sungchu khe tong khe sungmai ou. Aini kaukma aro no sa ye no, aro no kom thanng nai, pai ri ya, joto no khakchang ha.